Fanafu 1974, ne wi Marrons e oli a Dag van de Marrons, sobu a Marron Dei. Disi na wan dei di wi e oli ala yali na tapu 10 oktober, fu membe makandii ala den feti di den bifo gaanwan fu ala wi Marron sama fu Saanan anga Frans Guyana, sobu ala den bifo gaanwan fu den Okanisi, den Saamaka, den Matawai, den Pamaka, den Kwinti anga den Aluku be feti fu fii denseefi anga den pikin fu den a baka. Na wan gaan toko di den bifo gaanwan fu wi Marrons be meke anga den Olandi bakaa, dwengi den a ini 1760 den Okanisi, 1762 den Saamaka, 1767 den Matawai, 1860 den Aluku, anga 1887 den Kwinti, fu meke fii anga den, sobu fu erken den vrijheid, anga dati den erken tu taki den na libisama tu. A ini 2010, baka 36 yali di wi e oli a fii dei ya, ne fosi a Dag van de Marrons kon toon enke fa u be wani, wan nationale dei fu Saanan. Toku a e soi taki ná ala sama sabi, ofu son sama á sabi seefi fa a Dag van de Marrons du kon. Fanafu den yali fu 1990, ne mi e si son Okanisi sama di á be de na a bigin sabi wan sani seefi fu fa a Dag van de Marrons du kon, di toku e fende taki a dei ya na fu den enke Okanisi sama wawan. Soseefi mi e si son Saamaka sama tu di ook tu á be de na a bigin sabi sani fu a bigin fu a dei ya, di e fende taki a Dag van de Marrons ná wan dei fu ala den sigisi Marron gaan lo, ma na fu den Okanisi wawan. Fanafu den ten de tu, da iniwan leisi te mi yee den sowtu sani de, da ala peesi pe mi yee en, da mi e soi taki a sani de á de so, enke fa son sama e denki èn e taki en. Den fo gaanman fu a ten de á be gi mi pasi, sobu den á be gi mi toestemming fu be meke wan moiti poti wan Dag van de Marrons gi Okanisi wawan, ma na fu gi ala den sigisi Marron gemeenschap. Efu na be fu gi Okanisi wawan, da na goedkeuring fu a gaanman fu Okanisi namo mi be abi fanowdu. Da mi á be abi goedkeuring fu den taa gaanman fanowdu. Na ala den fo gaanman fu a ten de, gaanman Agwagwo Aboikoni fu den Saamaka, gaanman Gazon Matodja fu den Okanisi, gaanman Cornelis Vorster fu den Pamaka, anga gaanman Abone Lafanti fu den Matawai, be gi mi a pasi, dus be gi mi toestemming, èn den be taampu a mi baka fu mi be suku wan dei poti fu ala yali wi enke Marrons sa e membe makandii den feti di den afo gaanwan fu ala den sigisi Marron gaan lo be feti fu fii. Enke a sama di tyai a Dag van de Marrons kon, da mi e fii en enke mi faantiwowtu, ma soseefi enke mi plicht fu tyai kiin kon a ini a toli ya, di á de enke fa son sama e denki èn e taki, door fu meki a video documentaire serie ya, pe mi e soi finifini fa a Dag van de Marrons du kon, èn fa ala sani fende peesi fu te enke 2010 di a kon toon wan Saanan nationale dei. Enke fa mi be soi kaba, dan na mi na a sama san tyai a Dag van de Marrons kon a ini 1974, anga kaabei fu den fo gaaman fu a ten de. A ten de, dan mi be de voorzitter fu Akifonga. Dati na be wan yonkuu sama Marronvereniging di be e feti a ten de gi a kon a fesi fu den Marrons. A ini 1968, ne mi kon tan a foto fu go moo faawe a sikoo. A ten de, dan mi be abi 13 yari. Ma dan mi be de a ini omen sowtu vereniging kaba. Èn fu di fanafu mi be abi 18 yari, mi dda be opo mi ain kaba fu a politiek a Saanan. Dan a ini 1968, sobu anga mi 13 yari, dan soseefi mi be go a ini a politiek tu. A ini a yari de, 1968, ne mi go enke a moo yonkuu sama fu a ten de a ini a politiek partij PBP, Progressieve Bosnegerpartij, di den be opo a ini april fu a yari de. A ini a bigin fu den yari fu 1970, ne wan fu den sama di be opo PBP puu a partij a u taawan ana teke fi enseefi. Na so ala den leden, miseefi tu, kon gwe fika PBP. U go opo wan nyun politiek partij di u gi a nen fu BEP, Bosneger Eenheid Partij, di fanafu 1987 kon daai toon Broederschap en Eenheid in de Politiek. Fanafu 1986, ne mi nái tan moo a Saanan, èn sobu mi á de lid moo fu BEP. Soseefi mi á de lid fu ná wan taa politiek partij. Ma te anga a dei fu tide, dan mi de a ini wan sociaal-maatschappelijke organisatie ete. A ini 1990, ne mi opo a Marron Instituut, Stichting Sabana Peti a Nederland, pe na mi na voorzitter. Baka wantu wiki fu di mi kon tan a foto, a ini 1968, ne mi opo wan vereniging fu yonkuu Marron sama, den kai ABJO, Algemene Bosneger Jongeren Organisatie. A ini 1974, ne mi daai a nen fi en kon poti Akifonga, dati wani taki fetiman fu fii. Anga a organisatie ya, u tyai wan bewustwordingsproces fu den Marrons kon op gang. Dati wani taki u wooko opo den buskondee sama ai fu sabi èn lespeki den eigi waarde. Door mi wooko a ini a vereniging ya, anga mi wooko a ini a politiek, mi be kon abi contact anga omen Marrons, anga omen taa sama a ini foto. Sama di be de a ini politiek, anga sama di be e feti na den fasi fu tyai kengi kon a ini a kondee. Baka di a regering fu masaa Pengel fadon a ini 1969, anga a verkiezing di oli baka dati, dan a VHP-blok di be abi enke fesiman meester Jaggernath Lachmon, anga a PNP-blok di be abi enke fesiman masaa Just Rens, kon sete a nyun regering fu Saanan. A edeman fu a regering ya na be dokter Jules Sedney. A be de wan bun sani dati a nyun regering ya, a ini februari 1970, be teke a besluiti fu poti tu fu den gaan dei fu den Hindu anga den Moslim enke nationale dei tu, Holi Phagwa anga Idul Fitr. Wan yali baka fu di a regering be teke a besluiti, ne a Staten fu Saanan, sobu a parlement fu a ten de, meke a tapu 22 april 1971 den tu dei ya kon a ini a wet fu a kondee enke nationale dei fu Saanan. Soseefi a parlement kon puu a keliki feestedei, Hemelvaartsdag, enke nationale vrijdei. Den tu nyun vrijdei di den kon poti, kon de makandii anga den nationale dei di be de kaba, so enke Masipasi, 1 juli, anga den taa keliki dei di be de kaba, eerste anga tweede kerstdag, tweede paasdag anga tweede pinksterdag. Enke fa a kon a kiin, da a regering na tu belangrijk dei fu den Hindu anga tu belangrijk dei fu den Moslim a be wani poti kon toon nationale dei. Dati na Diwali anga Holi Phagwa fu den Hindu, anga Idul Fitr anga Eid Miladun Nabi fu den Moslim. Anga dati da den be o puu moo keliki dei enke nationale dei. Ma a plan ya á go doo fu di a regering, wi á sabi efu na fu seefi ofu so na feegete a feegete, fu be soi kondee a ini a regeringsverklaring fi en a ini 1969, dati a be o puu moo keliki dei enke nationale dag. Da na so di mi luku ala sani, da mi si taki a regering anga den doosei sama anga den taa sama di abi a keliki biibi, anga den Hindustani di abi a Hindu anga Moslim biibi, anga den Yapaneisi di abi a Moslim biibi, namo a be e holi rekening di a be e poti a nationale dei. Di a be e teli den taa foluku fu Saanan, so enke den Marrons anga den Inheemsen di abi den eigi gwenti. A ini ala den nyun nationale dei anga den di be de kaba, ná wan fu Marrons ofu Inheemsen be de a ini. Terwijl denseefi abi dei tu di belangrijk. Di mi si so kaba, ne mi kon anga a idei fu luku fa fu kan meke den gaaman fu den Marrons go taki anga a regering fu masaa Sedney en eis fu den erken wan dei tu enke dei fu den Marrons. Fu di mi a be wan pikin boi ete na a ten de, mi be abi 15 yali, da mi taki a toli fosi anga wan Marron gaansama di mi anga en be de bun a ten de, masaa René Farnoort. A ini deel 2 mi sa soi u fa sani waka moo faawe.